¿Qué es poesía? Lo llaman poesía a este burruño de pensamientos, a este tormento de sentimientos, a cada vez que te echo de menos. Lo llaman poesía, pero yo creo es locura. No es sano enamorarse tanto, no es sano pensarte tanto. Así que escribo, agarro el lápiz y lleno de garabatos sin sentido todo aquello que no concibo. Qué bien se está cuando bien se está. Y cuando no, poesía. Unos agarran el analgésico, yo empeño el dedo. Porque, ¿quién en su sano juicio iba a escribir contento? Contento ríes, hola. Contento ríes, contento corres, contento besas, contento gozas, contento... Pues eso. Eso, que rima con queso. O a ver quién, después del polvo, barrer a contar versos se iba a poner. ¡Que no, que no! ¡Que nadie escribió un poemario completo para decir adoro a mi perro y mi limonero! Que de limones y golondrinas se educó la poesía. Derramóse la tinta a la luz de la parafina. Lo que el verso al ojo guiña le viene a Cupido en la sonrisa. Que no hubo amor sin soneto, ni cedo sin quevedo. Contando métrica con los dedos, escribía Romeo su romancero. ¿Por qué uno escribe poesía cuando echa de menos? Cuando le gustaría decir, te quiero, pero no te tengo. Te veo, te recuerdo, porque no te veo. Me ven obnubilada, la mente perdida, y me dicen, ¡espabila! Pero es que a mí me gustaría llenar de tu voz mis días, clavarme en tu pupila y acariciarte la sonrisa. Pero como es imposible, tengo emociones endebles que solo este folio entiende. ¿A dónde van los sentimientos cuando mueren? 21 gramos de amor obsoleto, aquí, plasmados en verso. Quizá los meta en una botella, o se los recita la luna nueva, luna llena. Y quizá de esta manera me sienta liberada, nueva. Porque aunque yo no quiera, pena rima con poema. Bien, bien.